إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Au nom du Créateur et ki lape e benediksion d'Allah li lor le saint prophète Muhammad, l'envoyé d'Allah pour la race humaine comme un symbole de paix, comme un symbole de prospérité, et celui qui, kan ou lir so listwar, kan ou etidie enn tipe so bann lansegnman, e nou trouv ki dan tou lepok e dan preske tou teritwar de sa liniver la, pa zis dan rezion ki sa profet la inn viv, pa zis dan Larabi, me mem bann sivilizasion apre, dan Les, dan Lwes, dan Lafrik, dan Lazi, bann ki finn gagn lapenn, mem ki zot pa'nn ader zot a sa relizion la, par kiriozite oubien pou enn lot fakter, zot finn etidie lavi di profet Muhammad, e ena boukou ki finn rekonet, zot finn rekonet kouma lansegnman nob de sa profet la, sanzman ki li'nn amene, sanzman ki li'nn amene dan sa pep dan lekel li ti et anvwaye. Si nou retourn enn tipe ver listwar dez Arab, si ou retourn enn tipe ver listwar dez Arab, dan lepok dan lekel le profet, le dernie profet de lislam finn vini, ou pou trouve ki bann Arab, enn parmi bann kiksoz ki ti preokip bann dimoun konsernan zot, se degre pese dan lekel zot ti pe viv. Se degre limoralite dan lekel bann Arab ti pe viv. Enn limoralite extraordiner, enn limoralite san limit, enn limoralite ki listwar finn mark li par apel sa lepok la, laz, lepok de lignorans, la jahiliya an arab. Le profet de lislam, kan li finn et anvwaye parmi sa pep la, sa pep la ti dan tout sort form de pese, dezobeisans di Kreater. Sa pep la, premierman, ti oubliye mem preske seki apel vre signifikasion de la soumision d'enn Kreater. Sa pep la ti pri preokipe dan sa mond materyel la, zis pou gagn sa mond materyel la, pou gagn le desi lor zot prosin, zot ti plonze dan le krim, zot ti plonze dan le vol, mem la sexialite ilegal. Seki dir la sexialite ilegal, koz lepok de bann Arab avan larive de lislam. Ki kalite pese ki bann Arab pa ti pe fer? Ki kalite Vis sexiel pa ti exis dan lasosiete dez Arab avan Lislam. Allah, le Kreater, ki kontan imin boukou, le Kreater, kreater de zistis, li napa get figir, li napa get kouler, li napa get nasionalite, parski tou imin finn et kree par enn sel Kreater. Tou imin se kreatir d'enn sel Kreater. E lord de sa Kreater inik la, li konsern tou imin. Li napa konsern selman lez Arab. Li napa konsern selman bann ki ena nom Arab. Li napa konsern selman bann ki ena enn tre Arab. Les enseignements du Créateur, li konsern tout lepep ki pe abit sa later la. Alor, sa mesaz ki nou finn vinn transmet a ou azordi la, li enn mesaz ki konsern nou boukou. Li enn mesaz ki konsern lindividi. Lindividi morisien, pa lindividi mizilman. Me piske le mizilman, li, li dir li krwar dan sa liv la, li krwar dan sa profet la, li, li bizin pli fer prev de so krwayans. Li, nou vinn pou rapel li. Li, nou vinn pou dir li ki li, li sipoze lexanp de lansegnman de sa profet la. Li porter de lansegnman de sa profet la. Lislam finn vinn pou koriz les immoralités, les péchés, les désobéissances dans lequel bann imin ti pe viv. Parski sa bann dezobeisans la, li pa konsern zis bann relizie, bann ki interes avek larelizion, bann ki anvi vinn pret, bann ki andire kontan res enn tigit plis dan moske oubien dan enn plas spiritiel, enn plas sakre enn tipe plis. Non, parski li inportan ki nou konpran. Pese, li ena boukou konsekans. Dezobeisans Kreater ena boukou konsekans. E kan konsekans dezobeisans tom lor later di Kreater, se pa zis bann bon dimoun ki soufer oubien zis move dimoun ki soufer. Lom soufer, lanatir soufer, bann zanimo soufer, tout le kreatir, tout lakreasion soufer. Ou enn temwin, ou enn temwin. Kan tsunami finn vini dan Lindonezi, eski zis bann ki ti pe fer pese ki'nn soufer? Ki kantite? Tou enn pep linn aneanti. So mizilman, so non-mizilman, so intelektiel, so analfabet, bann ki relizie, bann ki pa relizie. Kan lakoler d'Allah frap lor later, kom rezilta pou pese ki dimoun komet, tou dimoun pou soufer. Ou zoli ti Lil Moris, ki ou kontan li boukou. Ou zoli ti pei, ki ou fier de li. Eski ou pe pans enn tigit ki kiksoz ki kapav detrir li? Ki kiksoz ki kapav vir li anba lao? Ki kiksoz ki kapav fer sa perl de losean la vinn enn bout feray? Lakoler de Die, lakoler d'Allah. Ki kiksoz ki fer Allah ankoler? Eski Kreater ankoler kan dimoun soumet a li? Non. Kreater ankoler kan dimoun dezobeir li. Kreater ankoler kan dimoun fer lekontrer de seki li finn dir. Kreater ankoler, li manifeste so koler kan dimoun transgres limit, kan dimoun mank respe pou li. Sa kiksoz la, nou trouv li, nou trouv li parmi bann imin. Kan enn papa ankoler dan lakaz, kan ou ankoler avek enn lot dimoun, kan enn dimoun viv bien avek ou, ou ankoler avek li, kan enn dimoun obeir ou, ou ankoler avek li, ou fer li ditor. Kan enn dimoun res bien avek ou, ou pran prekosion pou res bien avek li. Kan enn dimoun respektab anver ou, ou respekte li. Kan enn dimoun mal azir anver ou, kan ou zanfan mal azir anver ou, lerla ki ou pini li. Lerla ki ou pini li. Lerla ki ou mekontan de li. Le Kreater, li mekontan kan lom komet pese. Le Kreater, li mekontan kan lom dezobeir li. Lefe dezobeisans, li ena de laspe. Lefe dezobeisans, nou trouv li pandan ki nou vivan lor later. Nou trouv li manifeste dan lakreasion. Kouma? Kan nou ena krwayans antan ki enn mizilman, le mizilman, li konsian ki lavi napa aret la. Okontrer, vre lavi koumans avek lamor, avek langwas o moman de lamor, ki apel sakrat. Se la ki vre lavi koumanse pou enn mizilman. Lavi dan latonb. Lavi dan latonb. Sa se preokipasion di mizilman. Lavi dan lodela, lavi fitir, sa se vre preokipasion enn mizilman. Komie imin inn vinn lor later pou 1 er tan li pa'nn viv? Pa bliye sa verite la. Komie zanfan inn pran nesans, me selman zot inn finn pran nesans, zot ne mor. Sete bann imin mem sa. Se le dekre di Kreater. Ou finn gagn lokazion pou viv dezane e dezane lor sa later la. Alor, swaye konsian ki ou ena enn bann limit a respekte. Si ou napa respekte sa bann limit la, ena problem. Parmi bann problem, problem, se destabilizasion sistem later. Destabilizasion sistem later. Azordi, de konferans e de konferans pe fer sur le plan national, sur le plan international. Azordi, pe vinn avek ou dan program elektoral, priorite gouvernmantal. Pou amenn le konba pou enn lanvironnman senn e pir. Nou ape gagn traka, napa salir kolonn avek lafis. Nou ape gagn traka, napa salir semin avek salte, avek papie. Leker dimoun ape salir avek tou sort kalite malpropte. Sannla personn pa pe gagn traka. De permi e de permi ape done dan limoralite, pou bann night club, pou le jeu du hasard, pou koronp leker dimoun. Kisannla pe gagn traka? Li pli grav ki sa lafis lor kolonn la sa. Li pli grav ki sa foto indesan lor kolonn la sa. Malpropte ki'nn anvayir leker imin. Limoralite ki'nn anvayir imin. Dan sa sosiete imoral, anvayi par limoralite dozordi, si vremem nou ker pou nou lanvironnman, si vremem nou ena traka nou lanvironnman, si vremem nou per resofman klimatik, si vremem nou per ki le Kreater servi so lamer, li devers delo so lamer lor later, se napa sa bann konferans la ki pou aret sa. Se napa reprezantan ki ou'nn swazir, ou'nn avoy dan parlman ki pou aret sa. Eski dan Lindonezi, napa ti ena reprezantan dan parlman? Eski li'nn kapav aret tsunami? Se met enn frin a limoralite, met enn frin a pese, aret dezobeir Kreater, aret koz manti kot pa bizin, aret kokin dimoun pou vinn ris, aret vey zafer dimoun gramatin tanto, aret koz move pou ou prosin. Ou vwazin ki viv dan kwin ou lakaz, aret vinn enn nwizans pou li. Se sa ki pou sanz ou sitiasion. Dayer, promes la, li la. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Le Kreater napa pou sanz sitiasion enn pep osi lontan ki sa pep la, limem, li napa le sanze. Zour ki ou pran desizion pou ou sanz ou fason dazir anver Allah, anver le Kreater, ou pou trouve eski Kreater napa realiz so promes oubien non. Se nou ki pa pe donn li lokazion manifeste so klemans lor nou, manifeste so zenerozite lor nou. Kouma eski nou oule? Gramatin tanto nou pe dezobeir li. E nou oule ki li zenere anver nou. Nou oule ki li kleman anver nou. Nou oule ki li dou anver nou. Ou krwar kan mo pe dir ou, si zordi, ape koz kriz finansier, ape koz sanzman, ape dir frayer, bann peser ape gagn per. Ou finn fek tann dir, ou pe tande mem dan Lamerik ki sitiasion, ki pozision. Nou lamer inn koronpi, pwason ape diminie, koray pe koronpi. Tousala, kisannla so rises sa? Kisannla? Ki sa lorganizasion internasional ki met pwason dan delo? Ki sa lorganizasion internasional? Ki sa bann dimoun? Ki sa bann sanpion ki al nouri pwason anba delo? Se le Kreater. وما من دابة في الأرض ولا في السماء إلا على الله رزقها. Pena enn kreatir vivan lor sa later la, ni dan lesiel, exsepte ki kreatir ki donn zot zot manze bwar. Sa Kreater la, kan li ankoler, li dir, ظهر الفساد في البر والبحر. Later e lamer inn koronpi. Later e lamer inn destabilize. Ki kiksoz inn destabiliz zot? Ki kiksoz ki inn destabiliz zot? بما كسبت أيدي الناس, seki lame de lom inn fer, pese ki dimoun inn fer. Telman dimoun ape komet pese, ki so konsekans, pwason ape diminie dan delo, rises natirel ape disparet. Ou mem ou enn temwin. Kan azordi ou koz avek ou zanfan, parfwa ena bann fri ou site, to pa pou kone twa, sa lontan inn disparet sa. Sa lontan inn aret gagne. Ou'nn dir li telman avek fasilite, me zame ou'nn poz kestion, me sa mem later, sa mem klima, kifer inn aret gagn tel fri? Kifer tel fri inn disparet? Se benediksion Bondie ki pe diminie lor later. Se benediksion Kreater ki pe diminie lor later. Swaye konsian ki pese, sa tousala se lefe pese de bann dimoun. Se konsekans pese ki lame bann dimoun ape komet. Lefe dezobeisans. Ena lefe direk lor ou lekor. Ou pe krwar kan ou komet enn ti pese, li fini par la mem. Wi, ou kapav inn gagn enn tigit zwisans. Ou kapav inn gagn enn tigit plezir. So plezir, definitivman, li tigit, me so konesans, so konsekans, li boukou grav. Le Kreater finn menas lom par sertenn bann pese. sertenn bann pese ki dimoun pou komet lor later, Lekreater pou priv nou depi delo. Lekreater pou priv nou depi delo. Li pou ferm so robine. Lekreater, li pou pini nou par bann maladi. Ou konn tre bien. E leprofet de Lislam dir, kan bann dimoun pou angaze dan tout sort de laseksualite ilegal, Lekreater pou anglouti zot dan bann maladi, bann maladi ki zame dan zot bann anset pa ti tande. Eski maladi sida ti tande parmi nou bann granparan dan lepase? Azordi, enn parmi bann gran maladi ki pe fini larzan dimoun ankor, lestres. Partou kot ou pase, tipti zanfan strese, zenes strese, gran dimoun strese, zom strese, madam strese, bann intelektiel strese, somer strese. Ki ete sa stres? Zordi, ou ape fer oumem krwar se enn maladi, mo fatig tro boukou. Me Lekreater, Lekreater finn fer nou kone ki napena okenn maladi, exsepte ki li finn anvway lor later avek so gerizon. Pena okenn maladi ki Lekreater anvway lor later, exsepte ki linn anvway so gerizon. Kot gerizon sida? Kot lateknolozi? Kot bann siperpwisans zot teknolozi? Kot zot bann laparey? Kot zot bann spesialis? Kot konesans de nou bann medsin ki pe fer de dekouvert e de dekouvert? Kifer zot pa ankor trouv solision kont sida? Parski sida, se pa maladi, se kalamite Bondie. Se lakoler de Die. Sida, se lakoler de Die. Kan lom napa pe respekte limit dan lekel Lekreater inn dir li viv. Kan Lekreater inn kre lom, inn met ledezir sexiel dan li, inn kre lafam, inn met ledezir sexiel dan li, li finn dir lom, pou to satisfer twa, al ver lafam, mo'nn kre pou sak zom so per. Lom dir non, mo bizin enn zom kouma momem. Lafam dir non, mo bizin enn kouma momem. Kan lom li kont so natir, e dan lakoler d'Allah, dan lakoler di Kreater, vwala so konsekans. Vwala so konsekans. Enn maladi ki napa finn tande dan bann siek avan, e enn maladi ki ziska zordi ankor ape rod solision, ape rod gerizon. Lestres, anverite, anverite, lestres se kwa? Enn dimoun ki koz manti, li viv dan frayer toultan, li, atansion, laverite la eklate, bannla pou konn mo vre fas. Enn dimoun ki kokin, li napa gagn drwa gagn somey. Selwi ki kokin rises so kamarad, li napa gagn drwa dormi trankil. Li bizin, moralman, li bizin fatige. Atansion, bannla dekouver, mo'nn fer frod, mo'nn kokin seki pa pou mwa. Kan li koumans gagn douler deryer likou, kan li koumans gagn douler dan ledo, mo strese. Se pa stres, se konsekans de to pese sa lom. Se konsekans de to akt imoral ki pe fatig twa, ki vir to sistem anba lao. E se konsekans ki vinn di Kreater. Enn dimoun ki viv enn lavi moral, enn lavi desan, li satisfe avek seki pou li. Li napa anvie seki pou so prosin. Li servi semin drwat pou gagn seki li anvi. Li per Kreater. Gramatin tanto, gete eski sa bann kalite dimoun la napa dormi bien. Gete eski sa bann dimoun la napa viv dan lape. Mem ou kapav trouv so lakaz, enn ti lakaz bien modes. Ou kapav pa pe trouv li roul bel bel loto. Ou kapav pa pe trouv li met zoli zoli linz. kapav, petet dan so rev osi, li pe panse li pa pou kapav ranz enn sato. Me selman, kouma li zet so latet lor lorye, li gagn somey. Sa se benediksion di Kreater lor sa bann kalite dimoun la. Benediksion di Kreater. Pese, li kit lefe lor leker dimoun. Leprofet de Lislam dir, sak pese ki zanfan Adam fer, sak pese ki zanfan Adam, vedir imin, li komet, enn tas nwar pran plas lor so leker. Enn tas nwar pran plas lor so leker. Si li rekonet li fer erer, li repantir, Lekreater, selwi ki sa leker la, li dan so posesion, li pirifie li, li retourn li pir. Me si li kontigne, apre enn pese lot, apre lot pese lot, apre enn tipti pese, gran pese, leker la net vinn nwar. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Leker la net vinn nwar. Li vinn enn leker ki sa dimoun la, li nepli ena santiman. Li nepli ena santiman imin. Li nepli kone ki apel moralite. Li nepli kone ki apel lerespe, ladesans. Li enn dimoun ki si li napena limoralite, lindesans, oubien si li napa pe viv dan pese, li pa santi li alez. Kisannla ki fer sa? Se limem ki amenn li dan sa sitiasion la. Alor, nou trouve ki dan nou, pandan nou vivan mem, ena boukou konsekans pese. Ena destriksion de sa liniver la. Ki kalite kriminel mo kapav kriminel, ki par enn aksion ki mo fer, se bann zwazo, se bann zanimo ki pou soufer. Enn dimoun ki komet pese, li bizin rekonet ki se lakoz li, bann kreatir inosan pou soufer lor sa later la. Enn dimoun ki onet, li pou retrakte depi limoralite e pese, parski li kone bann vre danze piblik, vre danze piblik, se bann ki pe viv dan pese, ki li swa tipti, ki li swa gran. Parski se sa bann dimoun la, se sa bann la ki provok koler Bondie. Se sa bann la ki provok ki Lekreater manifeste so koler. Akoz sa ki li inportan ki sak individi dan sak sosiete, li rekonet ki li inportan ki si li, li aret fer pese, so vwazin aret fer pese, si ena 50 lakaz dan enn sosiete, si sak lakaz, sak sef de fami pe pran sa kom enn priorite, met enn frin avek pese, mwa, mo madam, mo zanfan, se tou enn sosiete ki pou et pirifie. Azordi, nou pa pe pran kont. Nou pa pe pran kont ki sak enn ti pese ki sakenn parmi nou pe fer kapav kre enn gran dezas. Leprofet de Lislam donn enn lexanp pou nou konpran ki fodre pa nou get li zis mwa, nou get li zis an term individiel. Li dir, nou bann dimoun, bann dimoun ki komet pese, zot lexanp, se lexanp de bann vwayazer. Se lexanp de bann vwayazer ki inn arete dan enn plas pou pas lanwit, bizin alim enn dife. Sakenn inn fer enn zefor, inn al amenn enn bout dibwa. Sakenn inn fer zefor, inn al amenn enn bout dibwa. Si ena 50 dimoun, linn fer 50 bout dibwa. Enn dibwa avek 50 bout dibwa finn kapav alim dife la. Sak enn dimoun so pese, Kan met ansam, ou konn tre bien, enn ver, enn gout delo pa ranpli enn ver, me enn gout apre enn gout apre enn gout, ou sir ena enn moman ki ver la pou deborde. Koumsamem, enn ti pese de mo par, enn ti pese de lot la so par, enn ti pese de lot la so par, ena enn zour ki ver la pou deborde, e nou tou nou pou sibir lekonsekans. Nou tou nou pou sibir lekonsekans. Donk, lemesaz li kler. Lemesaz li kler. Antan ke bann imin lor later, de sa gran Kreater ki kleman, ki zenere, ki ena boukou pitie. Dayer, si nou ankor pe respir so ler, nou ankor pe zwir rises later, parski sa Kreater la ena enn kalite ki apel le pardoner. Li kontan pardone. Li kontan bann ki repantir. Mem ki kantite pese ou'nn fer, si ou finn esey rekonet ki vremem ou napa pe fer bien, nou invit ou repantir opre di Kreater. Retourn opre di Kreater. Repantir opre di Kreater avan ki li tro tar. Parski sinon, lerla, apart le regre, apart le regre e lasagrin, nou napa pou temwagn nanye, nou napa pou konstat nanye. Le Kreater, li telman kleman, li telman zenere, telman kontan pardone, ki le profet de Lislam, pe swa sir li, li dir ki le Kreater inn dir li, Allah finn dir li: O zanfan Adam, o zanfan Adam, mem si to vinn avek mwa, to ena pese pran depi later ziska lesiel. Si to vinn avek mwa, to ena pese pran depi later ziska lesiel, mo dispoze pardonn twa. Mo dispoze pardonn twa. Napa perdi lespwar lor Kreater. Ena dimoun, so natir ankor bon. Li pe anvi arete avek pese. Li pe anvi arete bwar. Li pe anvi arete droge. Li pe anvi arete kokin dimoun. Li pe anvi arete viv dan ladilter. Li pe anvi amenn lavi prop. Me ler li get so lepase, li dir, "Mwa, mo'nn fini pou kont mwa. Kreater pa pou pardonn mwa, tro boukou kes, tro boukou previous ena." Non. Sa Kreater la limem pe dir, dir zot, o Muhammad, dir zot, dir a mo bann serviter ki'nn depas limit dan pese. قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Dir a mo bann serviter ki'nn depas limit dan pese, لا تقنطوا من رحمة الله. Napa dezespere dan Allah so pitie. Napa dezespere dan Kreater so pitie. Napa dezespere. Ki kantite pese ou kapav fer? Imin kapav ariv enn zour, li dir, "Mo'nn tro pardonn twa, mo'nn plin ar twa aster." Me le Kreater, non. Le Kreater, li dispoze pardone. Alor, sezi lokazion. Osi lontan ki ankor ena lavi dan lekor, osi lontan ki ankor ena lam, osi lontan ki ou ankor ena konsians, avan ki Kreater atrap ou par enn maladi kelkonk, avan ki Kreater atrap ou par enn maler kelkonk. Komie fwa ou finn tann dir, aster la la, nou pe asiz ansam, nou pe koze ansam, kisannla ki donn mwa garanti ki demin saler la mo pou ankor vivan lor later di Kreater? Kisannla kapav donn mwa sa garanti la? Kisannla kapav dezaprouv mwa ki demin saler la mo anba later? Ou krwar ladan oubien non? Ou'nn trouv boukou koumsa inn ale. Si ou pe atann ou tour vini, lerla ou pou dir, "O Kreater, aster pardonn mwa," li tro tar. Li pou tro tar. Se la le moman. Se la le moman. Kan ankor ena lavi, kan ankor ena konsians, rekonet ou bann erer. Rekonet ou bann erer. Apros avek sa Kreater la, dan langaz ou leker. Avek ou leker, dan langaz sa leker la, koz avek sa Kreater la. Sa Kreater la, li konpran tou langaz. Sa Kreater la, li konpran tou langaz. Pa bizin al aprann arab pou koz ar li. Li konpran tou langaz. Li konpran mem langaz dimoun ki pa konn koze. Li konpran mem langaz dimoun ki pa konn koze. Se ou le perdan osi lontan ki ou pou tarde pou pran desizion. Se ou le perdan osi lontan ki ou tarde pou pran desizion, pou repantir e pou retourn ver le Kreater, pou retourn ver selwi ki gras a li ou ankor vivan, gras a li ou ape respir ler, gras a li. Si ou napa pe krwar dan sa verite la, taler enn ti mama oubien demin dan ler vizit, desann enn tigit dan lopital. Desann enn tigit dan lopital, al get inpe kantite dimoun ki frape par maladi, get zot leta enn tigit. E lerla ou poz oumem kestion, eski sa kalite leta la pa kapav ariv ou? Ki Allah protez nou, ki le Kreater li protez nou. Me selman, tousala, se lexanp pou ki nou kapav retourn lor noumem. Si ou anvi al enn tigit pli lwin ki lopital, al enn tigit ver simtier. Komie dimoun ki ou konn zot, yer ou ti pe frekant zot, ki ou pa'nn koze avek zot, ki rev zot pa ti ena? Eski zot rev inn bor lamor? Eski zot lanvi inn bor lamor? Eski zot priorite inn bor lamor? Pena nanye kapav bor lamor. Pena nanye kapav anpes nou mor. Vwala kifer nou bizin repantir e nou bizin aret fer pese. Vwala kifer nou bizin retourn ver nou Kreater, amenn enn lavi sinser, renouvle nou langazman anver li. Nou ena enn langazman, swaye fidel anver sa Kreater la, dan so ladorasion. Swaye fidel anver sa Kreater la, dan nou langazman ki nou pran avek li. Swaye rekonesan anver sa Kreater la, pou bann faver ki nou pe zwir pou li. Rekonesans par viv dan lobeisans e evit dezobeisans. Alor, nou tenir, nou demann sa Kreater la ki li beni nou. Sa kelke minit ki nou finn asiz ansam, sa mesaz la ki li dekoul li dan leker selwi ki finn koze an premie, e ki li dekoul li dan leker sakenn ki finn gagn lokazion ekout li. Ki le Kreater li protez nou kont Satan, lennmi asarne e deklare de lom. Ki le Kreater li protez nou kont tout sort dimoralite, dan ninport ki form ki li ete. Ki le Kreater li aksepte nou parmi bann ki repantir, li aksepte nou repantans e li gid nou ver le drwa semin. Alor nou tenir a remersie tou bann ki prezan pou zot latansion. Nou tenir a remersie lapersonn ki finn met dan nou dispozision sa plas la, e nou tenir a remersie lafors polisier, e nou tenir osi a remersie tou bann vwazin ki finn akord nou zot sipor pou realiz sa program de se swar la. E nou tenir a remersie osi tou bann frer ki direkteman ou indirekteman finn ed nou pou realiz sa program de se swar. Alor, nou dir zot, ziska enn prosin program, e ki lape e benediksion Allah li lor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.